Kel gaju di kel grupu di São Vicente, modi ki txoma, skisi. Vic, Vic. Ya, kel dia Foi na que morre. 95. 95. Ya, kel dia que morre, ami, kel tempo, mi ku Lando, nha amigo, e nu sta na festa di irmã di Lando. Kel gajo também estava, você entende? Pamodi acho que era, acho que está fazendo ano na mesmo dia, você entende? Kel dia que morre, você anos, ano nu e Mockingbird Flow, nu nu estive lá na festa, ano na festa mesmo, a nós era, tipo, festa era de sua irmã, irmã de meu amigo, mas a nós era rusgador, aquele tempo não tinha aquele fama rusgador, nós é bom na rusga, mas entende? Nós era rusgador, também tá pô, me era DJ, tá pô som, mas entende? Então, nós na festa, não te lembra, mas não na festa, pa morre e mas fala, olha, gajo já morre lá na estrada de Paio e poxa, Lenfeler. Lenfeler, aquela estrada, yeah. É, tinha um discoteca lá, Tabu, Zé, Zé. Nunca sabe se se fala direito, mas acho que tinha que tinha discoteca assim, mas Es vinha lá de zero. Lá de zero. Acho que acho que era para aquele outro lado que eles dizem, ou não? Zé. Oh, não, a mim, para ser sincero, a não não ouvi só tá falado, não man, me nós alguém sair de festa, não não fica lá na festa, só festa só para nós, não nunca liga aquele cena. Depois que não mesmo, dá que saber quem é, tudo que é sério, mas lembra-me, uma, uma.